ننتقل إلى الجلسة الثالثة، وهذه الجلسة يترأسها سماحة نائب المفتي بية أوغندا، وهو فضيلة الشيخ وارسو محمد علي. وأخص جميع المشاركين أن يعودوا إلى القاعة. وهذه الجلسة قد بدأت. الآن ينتقل الميكروفون إلى سعادة نائب المفتي لجمهورية أوغندا ليترأس هذه الجلسة الثالثة. ولا تنسوا أننا مباشرة بعد انتهاء هذه الجلسة نرتقها بالجلسة الرابعة والأخيرة لليوم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبرئ قائلها من النار. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخوتي الكرام، يبدو أنه ليس هناك استعداد تام للبدء في هذا. فالآن أسأنا في استعمال الوقت وتأخرنا مسبقا، والآن نريد أن نتعجل فيما بقي من الحديث، وذلك لا يؤدي إلى نتائج مبشرة. فنرجو الاحتفاظ على الوقت، لأن هذا سمة المؤمن. والأمر الآخر، نحن في مستهل هذه الجلسة الثالثة الذي سوف نتكرم بالاستماع إلى عدة مشايخ فضلاء من الدكاترة، منهم الدكتور أحمد عبد السلام عميد المعهد العربي النيجيري ومدير مؤسسة الإحسان الوقفية الخيرية، ومنهم الدكتور الأستاذ أحمد بلو المحاضر بقسم المحاسبة بجامعة أحمد بلو زاريا، وكذلك الشيخ جابر الحسن عبد السلام محاضر بقسم تأهيل الطلبة للمرحلة الجامعية جامعة حوس، ثم الأستاذ الدكتور الدكتور إبراهيم أولاتوندا عثمان عميد قسم اللغة العربية والدراسات الإسلامية بجامعة إبادان.
ومن ثم الدكتور محمد مجتبى محاضر بكلية التربية بتوش. وكذلك الأخير الدكتور يحيى توين مرتضى المحاضر بقسم اللغة العربية والفرنسية بجامعة ولاية كورا ميلاتي. أعتقد أن هؤلاء المشايخ موجودين، ونريد أن نبدأ أول ذي بدء مع الدكتور أحمد عبد السلام الذي سيقوم بالحديث عن أثر الفقه المقاصدي في استنباط الأحكام الشرعية، فليتفضل مشكورا. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. فإن من السعادة أن ألتحق بهذه المجموعة العلمية المباركة في دارنا دار النعيم، أو لمجمع دار النعيم للبحوث أو للعلوم الشرعية. وأشكر في البداية رئيس الجلسة وهو نائب المفتي لدولتنا الحبيبة أوغندا، والشكر الجزيل أيضا لمضيفنا العزيز رئيس مجمع دار النعيم للبحوث أو للعلوم الشرعية فضيلة الشيخ إمران بن عبد المجيد إليها حفظه الله تعالى. كما أشكر اللجنة المنظمة لهذا المؤتمر العلمي المبارك، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يبارك في المجهودات وأن يكللها بالنجاح. هذا البحث جعلته أو عنونته بأثر الفقه المقاصدي في استنباط الأحكام الشرعية، وقسمت هذا البحث في مقدمة وثلاثة مباحث. المبحث الأول تناولت فيه بيان مفهوم المقاصد والأحكام، وفي المبحث الثاني ذكرت فيه أهمية المقاصد في الشريعة الإسلامية، والمبحث الثالث تناولت فيه التطبيقات والأمثلة النموذجية لتطبيق المقاصد الشرعية في استنباط الأحكام الشرعية. ما يتعلق بالمبحث الأول حفاظا على الوقت، فإنني أقتصر بذكر التعريف الذي اعتمدته لهذا البحث، وهو تعريف من عرف المقاصد بأنها هي المعاني والأهداف الملحوظة للشرع في جميع أحكامه. وقيل بأن المقاصد هي الغاية من الشريعة، هي الغاية من الشريعة. وقيل بأن المقاصد هي الأسرار التي وضعها الله عز وجل عند كل حكم من أحكامها. هذا هو التعريف للمقاصد. وبعد ذلك أنتقل مباشرة إلى أقسام المقاصد. العلماء رحمهم الله تعالى وخاصة مشايخنا الأصوليون قسموا المقاصد في الشريعة الإسلامية إلى ثلاثة أقسام: الضروريات والحاجيات والتحسينات.
يقول الشاطبي رحمه الله تعالى: قال: فأما الضرورية فمعناه أنها لا بد منها في قيام مصالح الدين والدنيا، لا بد منها في قيام مصالح الدين والدنيا. واستمر في هذا الكلام إلى أن وصل بأن مجموع الضروريات 5، وهي حفظ الدين والنفس والنسل والمال والعقل. هذا ما يسمى بالضروريات. والقسم الثاني الحاجيات. الحاجيات هذه هي المصالح التي يحتاج إليها الناس للتيسير عليهم ورفع الحرج عنهم، وإذا فقدت هذه الحاجيات لا يختل نظام الحياة كما في الضروريات. هذا هو الفرق بين الضروريات والحاجيات. الضروريات إذا اختلت هذه الضروريات فإن نظام الحياة يختل مباشرة، بخلاف الحاجيات فإن نظام الحياة لا يختل بذلك. أما التحسينات قالوا بأنها هي الأخذ بما يليق من محاسن العادات ومكارم الأخلاق. هذا هو الفرق البسيط حول الأقسام 3 للمقاصد الشرعية. وأدرجت في هذا البحث أيضا أثر الفقه المقاصدي في استنباط الأحكام الشرعية، لكنني أذكر المبحث الثالث، وهو الأمثلة التطبيقية لمقاصد الشريعة في استنباط الأحكام الشرعية. وفي هذا جعلته في مطلبين. المطلب الأول أذكر الأدلة من الكتاب ومن السنة التي تدل على حجية المقاصد في الشريعة الإسلامية، بأن الشريعة اعتبرت المقاصد في شؤونها. الدليل الأول قول الله سبحانه وتعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. هذه الآية الله سبحانه وتعالى أمرنا بعدم سب آلهة المشركين، لأن فسب آلهتهم في الشريعة في الأصل كان مشروعا وكان جائزا، لكن الله سبحانه وتعالى أمرنا بعدم سب آلهتهم. لماذا؟ لأنها تتعارض مع مقصد الشارع من أصل مشروعية هذا الحكم، وهو أن هذا سيفضي إلى حمل المشركين على سب الله عز وجل جهلا وعدوانا، وهي مفسدة كبيرة تربو أو بكثير على المصلحة التي يرجى تحقيقها من وراء مباشرة سب آلهة الكفار. فنهى الله عز وجل المؤمنين عن سب آلهة المشركين حتى نحقق هذا المقصد العظيم. ثانيا من الأدلة يقول الله عز وجل في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. لو نظرنا إلى معنى راعنا وانظرنا المعنى في نفس المعنى، لكن الله سبحانه وتعالى نهى المؤمنين أن يقولوا راعنا، قال انظرنا، ومعناهما في اللغة العربية بمعنى واحد. لماذا؟ لأن هناك مقصد شرعي، لأن هناك مقصدا شرعيا وراء هذا الشيء. الكفار هم يستعملون لفظ راعنا ويقصدون بذلك سب النبي صلى الله عليه وسلم، إهانة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لا يدخل الشك في قلوب المسلمين، حتى لا يتهمهم النبي صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يسبونه. قال: لا تستعملوا هذا اللفظ، استعملوا هذا اللفظ ولكن قولوا انظرنا، مع أن المعنى واحد. ثالثا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث امتنع عن قتل المنافقين، امتنع عن قتل المنافقين، مع أن المنافقين ارتكبوا جرائم عظيمة التي يترتب عليهم أن يقتلهم، أن يحاربهم النبي صلى الله عليه وسلم.
لكنه امتنع عن قتلهم. وهناك لماذا؟ لأن هناك هدف يريد أن يحققه، وهو حتى لا يقول الناس أن محمدا كان يقتل أصحابه، حتى لا يقول الناس أن محمدا كان يقتل أصحابه فترك قتلهم، مع أنهم ارتكبوا ما يوجب قتلهم، لكن لتحقيق هذا الهدف العظيم ترك النبي صلى الله عليه وسلم قتل هؤلاء المنافقين. رابعا من الأدلة، ترك النبي صلى الله عليه وسلم إعادة الكعبة، فقال لعائشة رضي الله تعالى عنها: لولا أن قومك حديث عهدي بالإسلام لهدمت الكعبة ولبنيته على أصل إبراهيم. لكنه ترك هذا العمل، مع أن هذا العمل عمل مشروع، عمل جميل، لكنه تركه لتحقيق مقصد أعلى، وهو أن هؤلاء حديث عهد بالإسلام، لو هدمت الكعبة الآن لشككت في إسلامهم وشككت في عقيدتهم. هذا هو بعض الأدلة التي اعتمد عليها العلماء في إثبات المقاصد الشرعية بأنها جائزة في القرآن وفي سنة. نعم. واصل. فهناك بعض الأسس التي تعتمد عليها مقاصد الشريعة في تطبيق الأحكام الشرعية، ثم أدعم كل أساس من هذه الأسس بذكر مجموعة من الأمثلة الفقهية التي تدعم ذلك. الأساس الأول هو فهم المجتهد الواقع الذي ينزل عليه الحكم الشرعي. لا بد أن يفهم المجتهد الواقع فهما جيدا، والمقصود بفقه الواقع هو أن يعلم المجتهد بما يجري عليه حياة الناس في مجالاتها المختلفة، أن يعلم المجتهد بما يجري عليه حياة الناس في مجالاتها المختلفة، وما استقر عليه الناس من عادات وتقاليد، وما استجد من حوادث ونوازل. هذا هو المقصود بفقه الواقع. الذي يريد أن يطبق المقاصد الشرعية لا بد له أن يفهم الواقع فهما صحيحا. والإمام أحمد رحمه الله تعالى أكد هذا المبدأ وهذا الأساس في كلامه حينما كان يبين خصال
المفتي وصفات المفتي. قال لا ينبغي للرجل أن ينصب نفسه للفتية حتى يكون فيه 5 خصال، حتى يكون فيه 5 خصال. أولها أن يكون له نية. المفتي لابد أن تكون عنده نية صالحة، أن يكون مخلصا لله عز وجل. قال فإن لم يكن له نية لم يكن عليه النور، لأن النية هي التي تولد النور في الإنسان، ولا على كلامه نور. الثانية أن يكون له علم ووقار وسكينة. الثالثة أن يكون قويا على ما هو فيه. الرابعة الكفاية بما يعيش به. الخامسة معرفة الناس، والمقصود بمعرفة الناس أن يفهم الواقع. والمثال ولا ذلك ما فعله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عندما علم بزواج حذيفة بن يمان من الكتابية، وقد كان حذيفة من قادة جيش المسلمين، فتزوج كتابية، راسله عمر مباشرة بأن يطلق تلك المرأة، بأن يطلقها مباشرة. فاستغرب حذيفة من هذه الرسالة، لماذا أمرني أمير المؤمنين بأن أطلق هذه الكتابية؟ لما عادوا إلى المدينة سأل عمر، فقال له عمر نعم أنا طلبتك أن تطلق هذه المرأة. لماذا؟ لأنني أخشى أن تدعوا المسلمات وتنكح المومسات، لأنني أخشى أن تدعوا المسلمات وتنكح المومسات. هذه هي العلة، وهذه العلة يحقق المقصد العظيم، لأنهم إذا أقبلوا على زواج الكتابيات سيتركون المسلمات، فلذلك أمر عمر بهذا يفعل هذا الشيء. والمثال الثاني أيضا لتحقيق الذي يثبت أهمية فهم الواقع هو أن الفقهاء يعني اعتبروا عرف التجار قالوا بأن عرف التجار هو المرجع في اعتبار النقص في المبيع عيبا موجبا للخيار. في شيء في الفقه الإسلامي يسمى الخيار، وعندنا خيار العيب، والمرجع في ذلك هو عرف التجار. وهذا العرف ينبني على فهم الواقع، لأن ما يتعارف عليه التجار في إبادة يختلف عما يتعارف عليه التجار في ليغوس وفي أبوجا وفي غير نيجيريا. فالشريعة اعتبرت عرف التجار في تحقيق العيب في السلع حتى نثبت الخيار للبائع أو المشتري. هذا أيضا مما يدل على أن الشريعة اعتبرت فهم الواقع في مثل هذه الأشياء. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. نشكر الدكتور عبد السلام على هذا الإلقاء الواضح، ونعتذر عن مقاطعته. الآن يأتينا الدكتور أحمد بيلو. نعم بعد الترجمة. نعم جزاكم الله خيرا. orúkọ àwọn àlùfáà wa tí wọ́n bá wa sọ̀rọ̀ tánìsìn àwọn ni Dr. Ahmed Ọláyíwọlá Abdulsalam tí wọ́n jẹ́ àlùfáà àgbà fún ilé ẹ̀kọ́ tí a ń pè ní DaaRu-NA'IM ní ìlú Ìbàdàn. Àkọlé ọ̀rọ̀ wọn òun ni orípa fíkìú tí a máa lórí èròǹgbà ṣẹ̀ríà lórí ìmú ìdájọ́ ṣẹ̀ríà jáde. Wọ́n bá wa sọ̀rọ̀ tí ó pọ̀ ṣùgbọ́n torí àsìkò kí a kò tọ́ka sí méjì. Alákọ̀ọ́kọ́ wọ́n pín àwọn èròǹgbà tí ṣẹ̀ríà fẹ́ mú ṣẹ, wọ́n pín sí ọ̀nà mẹ́ta. Alákọ̀ọ́kọ́ ni àwọn nǹkan tí ó gbé ayé dúró gẹ́gẹ́ bí ọpọlọ, gẹ́gẹ́ bí ẹ̀mí, gẹ́gẹ́ bí ẹ̀sìn. Ẹlẹ́ẹ̀kejì làwọn nǹkan tí kò gbé ayé dúró ṣùgbọ́n ó lè da ètò ayé rú bí ṣẹ̀ríà Islam ò bá mójútó. Ẹlẹ́kẹ̀ẹ́ta làwọn nǹkan tí ó tún jẹ́ kí ayé kí ó dùn gbé, bí ò bá sí ńbẹ̀ nǹkan kan ò ní sáyé. Irú ẹ̀ ni ọ̀rọ̀ wíwọṣọ, wíwọ bàtà, dídé fìlà. Wọ́n wá mú àwọn ẹ̀rí wá
tí ó gbé wípé gbogbo ìdájọ́ tí a bá gbé kalẹ̀ kárí wípé ó ní ṣe pẹ̀lú ìmú èròǹgbà ṣẹ̀ríà ṣẹ. Àpèjúwe ẹyọ kan tí a mú wá ní tìtorí àsìkò òun ni gbólóhùn Ọlọ́run tó ní a gbọ́dọ̀ máa bú àwọn ẹlẹ́bọ torí tá a bá bú wọn wọn ó gba ẹ̀san níbi tí ó ti le ju tí àwa ṣe fún wọn lọ. Òun náà ni pé wọn ó bú Ọlọ́run ọba tí a ò gbọ́dọ̀ bú ní tìtorí kí wọ́n máa wá bú Ọlọ́run in tó lẹ́tọ̀ọ́ ká ṣe káwa náà gbèjù sílẹ̀. Ìtumọ̀ ẹ̀ ni wípé ṣẹ̀ríà Islam látara pé a fẹ́ mú èròǹgbà ṣẹ̀ríà ṣẹ a lè gbé nǹkan míì tó tọ́ ká gbèjù sílẹ̀ torí wípé nǹkan tó wúwo jù lọ a fẹ́ mú ṣẹ. So eléyìí ni ṣókí ọ̀rọ̀ tí wọ́n bá wa sọ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. فالآن نرجو من الأستاذ الدكتور أحمد بلو دوغراوة محاضر بقسم المحاسبة جامعة أحمد بلو شارية يتحدث عن مقاصد الشريعة ودورها في الإفتاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. هذه الورقة كتبتها بالإنجليزية وسيكون التقديم إن شاء الله باللغة الإنجليزية إن شاء الله. The chairman, distinguished guests, distinguished participants, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The title of my presentation is Maqasid-based and its role in ifta. And the slides are here, even though I presented or I submitted a 22-page Word documents or paper to the organizers. So the full paper is 22 pages, but I summarize it here so that at least I will be able to take the august guest through the paper, inshallah. I structured the paper in 6 sections. 10 دقائق إن شاء الله. Now, I structured the paper in 6 sections. Introduction, the concept of Maqasid-based, importance of Maqasid-based in fatwa issuance, application of Maqasid-based in fatwa issuance, and characteristics of Maqasid-based based fatwa, and then conclusion. I will not take our time discussing or rather introducing the topic because all the presenters before me have spoken very well on the meaning of fatwa, the meaning of maqasid, why it is important, and the rest of it. So I will quickly jump to maybe some of the areas I think the paper made some unique contributions, inshallah tabaraka wa ta'ala. After defining the concept of Maqasid-based, I quoted Al-Izz ibn Abdul Salam in his Qawaid al-Ahkam, where he said, At-takalifu kulluha raja'atun ila masalih al-ibadi fi dunyahum wa ukhrahum. That the entirety or the Sharia in its entirety is actually about the benefits, the maslaha, the interest of the servants of Allah in this world and in the hereafter. And also Ibn al-Qayyim in Ilam al-Muwaqqi'in has this to say, إن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد وهي عدل كلها ورحمة كلها ومصالح كلها وحكمة كلها فكل مسألة خرجت عن العدل إلى الجور وعن الرحمة إلى ضدها وعن المصلحة إلى المفسدة وعن الحكمة إلى العبث فليست من الشريعة وإن أدخلت فيها بالتأويل. So the Sharia in its entirety is about wisdom, it's about justice, it's about rahmah, mercy, it's about benefits. And any mas'ala, any issue from which the aspect of justice is removed so that injustice will be there,
and mercy is also removed to its opposite, and that mas'ala or fatwa or ruling is actually devoid of maqasid al-sharia, is broadly categorized into three. Based on its approach, it is categorized into three: ad-daruriyat, wal-hajiyat, wal-tahsiniyat. That is just one categorization. The second categorization is on the basis of its level of importance or urgency. And under this, we have al-maqasid al-asaliya and al-maqasid al-tabi'ah. It's important for us to understand this categorization. Then the third categorization has to do with the extent to which it encompasses various rulings. And under this, we have three subheadings: al-maqasid al-amma, al-maqasid al-khassa, and al-maqasid al-juz'iyya. After that, I went on to talk about the importance of Maqasid al-Sharia to a mufti, and I gave about 4 or 5 reasons that underscore the importance of Maqasid al-Sharia in the process of fatwa issuance. And I also mentioned that the field of Maqasid al-Sharia is intertwined with other critical branches of Islamic sciences, such as the knowledge of Fiqh al-Nawazil, as the last presenter mentioned, and then the issue of public interest-based Islamic leadership, that is ilm al-sharia, ilm al-siyasa al-shari'iyya, and then the knowledge of means, fiqh al-wasa'il. It's also important for a faqih or a mufti to understand this. I said that probably Imam al-Shafi'i was the first scholar to emphasize the need for fatwa. Al-Imam al-Juwayni has actually quoted Al-Imam al-Shafi'i, and the processes he set, he actually puts in place for a mufti to follow in issuing fatwa, including factoring and considering the aspects of maqasid. Subsequent scholars did well, and we have had them, and I have a few of them here. For example, Al-Juwayni in his Al-Burhan fi Usul al-Fiqh said, وَمَنْ لَمْ يَتَفَطَّنْ لِوُقُوعِ الْمَقَاصِدِ فِي الْأَوَامِرِ وَالنَّوَاهِ فَلَيْسَ عَلَى بَصِيرَةٍ فِي وَضْعِ الشَّرِيعَةِ. Whoever does not understand Maqasid al-Sharia in commands and prohibition, then that person is really not, is not in tandem with the correct understanding of the Sharia. So it means if you don't understand Maqasid al-Sharia, then you are going to find it difficult to understand the essence of the Sharia. And then Abu Hamid al-Ghazali also said in his Al-Mustasfa, Maqasid al-Shar'i Qiblatul Mujtahidina. It is the direction of a mujtahid. Qiblatul Mujtahidina. Man tawajjaha ila jihatin minha asab al-haq. Whoever turns his face towards that direction will definitely be correct. Then Ibn al-Qayyim also said, وَمَا مَثَلُ مَنْ وَقَفَ مَعَ الظَّوَاهِرِ وَالْأَلْفَاظِ وَلَمْ يُرَائِي الْمَقَاصِدَ وَالْمَعَانِ إِلَّا كَمَثَلِ رَجُلٍ قِيلَ لَهُ لَا تُسَلِّمْ عَلَى صَاحِبِ بِدْعَةٍ فَقَبَّلَ يَدَهُ وَرِجْلَهُ وَلَمْ يُسَلِّمْ عَلَيْهِ. This, I think, is an important or a very interesting example. I will quickly quote Al-Imam al-Shatibi, who said, The time is done. ما بقي ممكن 1 minute. Shukran. Let me quickly go to, I leave all the quotations and go to the characteristics of Maqasid al-Sharia based fatwa. Number 1 is that the scope of the fatwa should be within the legal rulings that are subject to interpretation and change according to general interest and according to time, place, circumstance, and custom. It's important for a mujtahid and a mufti to understand that the scope of the fatwa that requires factoring the issue of Maqasid al-Sharia should be something that can accommodate change, that has to do with change in circumstance, in place, and the rest of it. Because if an issue is among the thawabit, there is nothing one can do about it. But if it is among the mutagayyirat, then that is where one can actually move around using all the principles that are available. Number 2, the fatwa should be based on a sound reason and valid evidence. For each of these, I have a number of quotations from eminent scholars. Number 3, a Maqasid-based fatwa takes into account the consequence of action. Ma'alatul af'al. It's very important for a mufti
to consider the ma'alatul af'al, the consequence of action. Our brother mentioned a number of ahadith talking about the Prophet ﷺ, deciding not to go ahead with something because he doesn't want people to misinterpret him. That is ma'alatul af'al. Number 4, the Mufti shall consider evidence-based disagreement in the issue to be able to weigh the proof of each scholarly view in order to arrive at the appropriate ruling. It's not every qawl that one would take it into consideration. ليس كل قول مؤتبر أو يؤتبر في الفتوى. So it is important for a mufti to understand some of these things. The paper is with you, so inshallah you will see all what I have said in the course of thank you very much, Dr. Ahmad Bello, for the vibrant presentation. I thought you were an accountant, but really you were a real teacher. Thank you very much. Now, is there a translation again? No translation. So the next one we are having Sheikh Jabir Al-Hassan Abdul Salam, محاضر بقسم تأهيل الطلبة للمرحلة الجامعية جامعة حوس بنيجيريا، وموضوعه أهم الفتاوى المثيرة للجدل في الساحة النيجيرية بالمنطقة الشمالية، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، معالي رئيس الجلسة، إخواننا الحاضرين إلى هذه الحفلة، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم مرة أخرى بلغتنا المحلية ما دام أننا في لغز، أقول إكاسو، وأقول لإخواننا الفرنسيين بونسوار. أما ورقتنا هذه فهي بعنوان أهم الفتاوى المثيرة للجدل في الساحة النيجيرية المنطقة الشمالية نموذجا. تسعى هذه الورقة إلى دراسة طائفة من الفتاوى التي أثارت جدلا في نيجيريا الشمالية بين المثقفين من جهة وبين العوام من جهة أخرى. وقد تحدثت الورقة عن مفهوم الفتوى والإفتاء وعن شروط المفتي وآدابه وعن طائفة، وكذلك تحدث كذلك عن التعريف بنيجيريا، وكل هذا قد لا نحتاج إليه. أما الفتاوى المثيرة للجدل فقد اختار الباحث منها 5 من الفتاوى. الأولى هي القول ببدعية المولد، وإن كان هذا من القضايا القديمة التي تحدث عنها المفتين، ليست قضية جديدة، ولكن مع ذلك كلما سئل المفتون عنها فإنها تثير جدلا كبيرا إذا أجابوا عنها. وقد كان للمفتين آراء كثيرة في هذه القضية، فمنهم من يميل إلى إباحتها، ومنهم من يعتقد أن المولد بدعة ولكن مع ذلك لا ينكر إقامته. لكن الذين يرفضون أن أكثر شرائع الإسلام لها حدود ولها أنظمة أوقات محدودة، ولكن ليس للمولد مثل هذه الأنظمة، وأنه بدعة، أنه قد ظهر على يد النصارى أولا أنه من باب التقليد بالنصارى، وأنه كذلك يخالف كثيرا من النصوص التي صدرت عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وأن الأسلاف كذلك كانوا أكثر منا حبا للنبي صلى الله عليه وسلم، ولم يصدر عنهم شيء من ذلك. نمر مرورا سريعا إلى الفتوى الثانية كذلك التي أثارت جدلا، وهي إباحة الاستماع إلى الأغاني. فنحن نعلم أن نصوصا كثيرة تنهى
عن الاستماع إلى الأغاني، وكذلك من تعاطي الشعر. الله تبارك وتعالى يقول: والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. ولكن وجدت طائفة من العلماء منهم أحد المشايخ المسمى بإبراهيم خليل في كانو، فقد أباح الاستماع إلى الأغاني معتمدا ببعض النصوص، منها هذه الآية التي تلوتها بالآية التي عقبت هذه الآية، وهي قول الله تبارك وتعالى: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ولكن كذلك استدل بأن للنبي صلى الله عليه وسلم شعراء كانوا يخدمونه في إيصال الدعوة الإسلامية. الفتوى الثالثة التي أثارت جدلا كذلك هي فتوى سنية إقامة صلاة الجمعة في بعد طلوع الشمس مباشرة. أن الإفتاء يحتاج إلى دراسة عميقة لجوانب مختلفة، فيجب على الداعية أن يتعمق في اللغة العربية أولا، أن يكون ملما بجميع فروع اللغة من نحو وصرف وبلاغة ومعاني إلى آخره. ثانيا، يجب للمفتي أن يكون ملما كذلك بكثير من الجوانب العلمية، فليس لكل مفتي أن يصدر فتوى إلا أن يستشير ببعض المتخصصين إذا كانت الفتوى تحتاج إلى تخصص. هناك فتوى تحتاج إلى الاتصال بالأطباء مثلا، وأخرى تحتاج إلى الاتصال بالتجار، وأخرى تحتاج إلى المهندسين إلى آخره. لماذا؟ لأن بهذا يستطيع أن يعرف ما حقيقة الأمر قبل أن يصدر الفتوى. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه منع الصحابة يوم من الأيام بالنسبة لزراعة التمر، ولكن في النهاية وجدوا أن التمر قد قل في عام من الأعوام، فسألهم لماذا، فذكروا له أنك منعتنا كذا وكذا وكذا، فقال: أنتم أعلم بدنياكم، فكأنه أباح لهم ما منعهم من قبل، لأنه يعرف أن ذلك هم أعلم بهذا منه. وكذلك توصلت الواقع إلى أن المفتي يمثل الدور الذي مثله النبي صلى الله عليه وسلم من إيصال دعوة الله تبارك وتعالى، فيجب أن يكون حاضرا. وهنا أذكرنا بحديث رواه أبو هريرة رضي الله عنه أن أول من تسعر بهم النار يوم القيامة ذكر ثلاثة، وذكر من بينهم عالم تعلم العلم وعلمه ولكن كان بنية أخرى وهي الرياء، فكان ممن تسعر بهم النار. فهنا أنادي إخواننا الدعاء أن يتنبهوا كثيرا إلى هذا الحديث، لأنه فيه تحذير شديد، لا بد من إخلاص النية. وأخيرا أنادي مجمع دار النعيم إلى أن يرشدنا إلى تكوين مثل هذا المؤتمر ليكون محليا في مناطقنا المختلفة في نيجيريا، لأنه سيساعد كثيرا على تخفيف الفوضى في الفتوى، لأن بعض المفتين كانوا يصدرون الفتوى بدون توعية. فمثل هذه المؤتمرات ولو كانت محلية إن شاء الله يكون هناك نوعية خاصة يحتاج إليها الداعي ويستفيد منها لمراعاة الظروف، لأن الدعوة والإفتاء تحتاج إلى معرفة أنها تختلف باختلاف الظروف والأحوال. وجزاكم وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. جزاكم الله خير الشيخ جابر على حسن الإلقاء والتوقيت. Naam,
olùdánilẹ́kọ̀ọ́ yìí ni Dr. Jabir Hassan Abdulsalam tí wọ́n jẹ́ olùkọ́ ní IJMB unit ní University of Jos Plateau State. Àkọlé ọ̀rọ̀ wọn òun ni àwọn ìdájọ́ ẹ̀sìn tí ó dá àríyànjiyàn lẹ̀ ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, ṣùgbọ́n wọ́n mú ilẹ̀ òkè ọya gẹ́gẹ́ bí àpèjúwe. Nínú àwọn ọ̀rọ̀ tí ó ń dá wàhálà lẹ̀ òun ni ọ̀rọ̀ mọ́lídì. Wọ́n ní nínú ẹ̀ òun ni ọ̀rọ̀ ṣé a lè gbọ́ orin àbí a lè gbọ́ orin. Wọ́n sì sọ fún wa wípé ní òkè ọya wọ́n ń fa wàhálà lọ́wọ́lọ́wọ́ lórí ọ̀rọ̀ náà lẹ́yìn ìgbà tí àfàwà Sheikh Ibrahim al-Khalil nílẹ̀ Kánò tí ó ṣe fatiwa wípé kìí ṣe gbogbo orin ni a ò lè gbọ́. Nínú ẹ̀ ní kí á kí ìrun jímà ní àsìkò tí àyílà ò tí ì wọlé. Nínú ẹ̀ ní jíjẹ ẹran ẹṣin. Báwa ṣe ń bára wa fa ọ̀rọ̀ ajá níbi bí yìí, àwọn náà ń mú jàkadì lórí ọ̀rọ̀ ẹṣin lọ́dọ̀ tiwọn. Ní ìparí wọ́n ní gbogbo ẹni tó jẹ́ àfà kí wọ́n lọ mọ̀ wípé Ànábì wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ó ní àkọ́kọ́ ẹni tí wọ́n fi sí dènà tó bá dọjọ́ alkiyama àwọn àfà ni. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọ̀rọ̀ àwọn àfà bẹ́ẹ̀ ibi ká máa sọ̀rọ̀ ká máa ṣe fatiwa ibẹ̀ ni wọ́n ti ṣe àgbákò. Ọlọ́run má jẹ́ á ṣe fatiwa ṣe ọlá títóbi Ọlọ́run. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كان يأتينا الأستاذ الدكتور إبراهيم أولاتاندا عثمان أولاتوندي عثمان عميد قسم اللغة العربية والدراسات الإسلامية بجامعة إبادان، وموضوعه التطبيقات المعاصرة لمقاصد الشريعة في الطب وفقه الأسرة والزكاة والحج. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الرحمة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى كل من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان وإحسان إلى يوم يبعثون. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Distinguished Chairman, please permit me to make these two comments before I go inside my paper. The first time I had the opportunity of attending this conference was 2 years ago. When I got here this time around, especially when we went for the formal opening, I was really impressed. In fact, I could not compare what I saw 2 years ago with what I'm seeing now. So I pray that Allah subhanahu wa ta'ala will continue to give power and all means to the Director General of Majma DaaRu-NA'IM and his entire people who are working with you. May Allah continue to support you. The second comment I want to make is that we thank Allah for the life of the Grand Imam and the Chief Imam of Ogbomoso land. My prayer is that Allah will continue to sustain you and assist you. I'm happy because many people forget that this great asset to Islam is a product of my department of Arabic and Islamic Studies. May Allah continue to be with you. Thank you very much. My paper discusses the applications of Maqasid Sharia in modern fatwas as they affect some issues in medicine, Islamic family law, zakat, and hajj. Some of what I've discussed here have been discussed by earlier speakers, so I'm not going to stress them. But this presentation begins by emphasizing the importance of maslaha when you want to give fatwa and when you want to make use of the Maqasid Sharia. We always forget, especially people who give some of the fatwa that have been mentioned here,
that the foundation of Maqasid, as far as the Sharia is concerned, is the welfare of the deen, is the welfare of the ummah, and is the Darurat al-Khamsa. When Imam al-Ghazali listed the Darurat al-Khamsa, he made a very important point when he was concluding. He said, وَكُلُّ مَا يَتَضَمَّنْ هَذِهِ الْأُصُولَ الْخَمْسَةِ فَهُوَ مَصْلَحَةٌ وَكُلُّ مَا يَفُوتُ هَذِهِ الْأُصُولَ فَهُوَ مَفْسَدَةٌ وَدَافِعُهَا مَصْلَحَةٌ. This tells us that any time we want to bring iftar, we should always look at it from the angle of the well-being of the deen and the well-being of the people, which we always forget. If Masla is very important to using Maqasid to give iftar, then the next thing we forget, which this paper is reminding us, is that Maslaha has different categorizations that people tend to forget. The speaker before me listed some of these aqsam. But one of the categorization of Maslaha that people forget is that we have Maslaha and Muqtabara. You see, it is not for people to just decide on their own and say this is the Maslaha that we want to fulfill. No, the Sharia has conditions guiding the Maslaha that is accepted. There is Maslaha al-Mulga. There are a lot of things people consider today as Maslaha that, as far as the Nusus is concerned, they are not Maslaha. And they forget this when they give iftar. So with this background, I will go to the 4 examples that I have examined in this paper. When we talk about the application of Maqasid in the area of medicine, you will notice that this started right from the beginning of the 20th century, when scholars like Rashid Ridha and Sheikh Abdul Asadi and Najdi, when they recognize that today there are a lot of developments in the area of medicine, that Muslims are not sure whether these things should be accepted or not. So they call our attention that we should go back to the Maqasid of the Sharia, especially at Darurat al-Khamsa. That if you have modern inventions in medicine that support the achievement of the Darurat al-Khamsa, then they must be accepted. But if these developments will endanger the achievement of the Darurat al-Khamsa, they should be rejected. And this is one of the things I want to call our attention to. That, for instance, in Nigeria today, one of the things very common that you read almost every day in the newspaper is that somebody will commit suicide. Why is he committing suicide? He went for DNA test and was told that all these children are not his own. Then the next thing we do is to go and commit suicide. You see, it is because the modern world is not taking into consideration the Maqasid of the Sharia when it comes to the use of this modern invention in relation to the family. This morning, the Imam of Lekki discussed a very important aspect of the position of Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam rahimahullah, on the issue of waladu zina. The other aspect I want to call our attention to is that while he was explaining this point, he made a very important point that has relevance to the issue of whether DNA will be applied by a Muslim and what is going to be our position. He says, and I quote, Fafi istilahak azani waladahu idha lam takun limarha firashan qawlani li'ali al-ilmi wa nabi sallallahu alayhi wa sallam qala al-waladu lil-firash
وللهاهر الحجر فجعل الولد للفراش دون للآهر فإذا لم تكن لمرأة فرشا لم يتناوله الحديث. لم يتناوله الحديث. That when the Prophet ﷺ said al-walad bil-firash, this and hadith in Sahih Muslim, that all scholars have used to say that the waladul zina, at least majority of the scholars have used to say that that person cannot inherit from the father that gave birth to him out of wedlock. Ibn Taymiyyah is now saying that that is applicable from the position of the Sharia if the woman that gave birth to that child is married. Firashan, yani mutazawija, she is married. And if the husband denies that baby and say, this is not my son, and we know the procedure of lihan as far as the Sharia is concerned on that. But where the woman is not married, Ibn Taymiyyah said it is not applicable to her. Meaning that from the angle of the Sharia, people can make use of DNA where a man, for whatever reasons, commits zina. The woman comes to you and say, the baby I'm carrying is my baby. The man is not sure whether it is his baby or not, because this is a result of out of wedlock. So he doesn't know whether this woman has met so many people. So to be sure whether he wants to accept this or not, he can resort to this. But not for a married man that is legally married to a woman. The Sharia does not allow you on the basis of suspicion to say, I want to go and do DNA and create untold problems for yourself, as we are seeing in the society today. Let me move to the example I've discussed on the issue of zakat. Again, a part of this was discussed in the morning. That is whether people who collect monthly salary and at the end of the year they can give zakat even though it has not fulfilled the condition of al-hawl. Like Imam Lekki said, I have argued here that modern scholars like Sheikh Yusuf Al-Qawdawi in his Fiqh Zakat and some other work have explained clearly that if we consider the Maqasid of the Sharia in taking care of the needs of the people, then people who collect what is up to the nisab, even though it has not spent a year, should give zakat. And I think if this iftar by Sheikh Yusuf Al-Qawdawi is applicable in Nigeria, it is going to help us a lot. Now in Nigeria today, we have students all over Nigeria, whether it is in the north, we have the Dambamba syndrome, where there are a lot of youth on the streets. In the south, we even have students of Modaris engaging in Yahoo Plus. Yes, Dr. Ibrahim. Because, thank you very much. Can you summarize? Thank you very much. Now, let me mention this last part as a way of summary. That if you have performed Hajj, you'll be surprised the way the generality of people tend to disobey some of the ta'limat that is given during the Hajj. When people are told this is the time it is permissible for you to go to this place, this is the time you are not supposed to go, people say no. They say in the Sharia there is no restriction, but they forget that some of these instructions were given in order to control the crowd. You see, anywhere you have crowd, you have people, you must be concerned about their safety. This is a goal of the Sharia. So it is not everything that is about following the nusus the way it was before. And this is why Abu Shatib is Abu Ishaq Ibrahim al-Shatibi
mentions this point when he was talking about the Masla. You know, I started with Masla, so permit me to close with the Masla. He said, when the Jamul Quran as well as Tawhid al-Quran was suggested by Umar to Abu Bakr and later by Uzaifa to Usman bin Affan, they both rejected. And their basis of rejecting is that Kayfa af'al ma lam yaf'al Rasul. But when they became convinced that in order to protect the sanctity of the Quran, this must be done, they have to do it. So we must always come back to this asas when we are talking of iftar. Thank you, Dr. Ibrahim. Jazakallahu khairan. Wa barakallahu feek. The next one. محاضر بكلية التربية بوشي وموضوعه التوفيق بين مقاصد الشريعة والاجتهاد إطار للفقه الإسلامي. إذن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حقيقة هذه سعادة كبرى لي بأن ألتقي معكم الإخوان الطيبين والأساتذة الكرام والدكاترة في مثل هذه المناسبة. أنا أشعر بالخوف أولا بما أني أتيت بالورقة باللغة الإنجليزية لما رأيت أن أكثر أو أغلب من يقدمون الأوراق يتكلمون بالعربية، فقلت أنا في لاغوس لابد أن يكون هناك يعني الاهتمام باللغة الإنجليزية، ولكن لما رأيت يعني الكبار من أئمة الجلسة يقدمون بالإنجليزية أعطاني قوة وشجعني على ذلك، وسوف أصير تلقائيا إلى الورقة، بينما إن شاء الله أزدوج بين اللغتين الإنجليزية والعربية، ربما إذا وجدت مساعدة باليربوية إن شاء الله. إن شاء الله أحاول إن شاء الله. Okay, the paper titled as Aligning Maqasid al-Sharia and Ijtihad, a framework for contemporary Islamic jurisprudence. In Arabic, التوفيق بين مقاصد الشريعة والإجتهاد إطار للفقه الإسلامي. The paper contains an abstract where we said this paper examines the nuanced relationship between Maqasid al-Sharia, that is objectives of Islamic law, and Ijtihad, legal reasoning, within the framework of contemporary Islamic jurisprudence through a structured analysis of both classical and contemporary works. It explores how Maqasid al-Sharia provides an essential foundations that guides and validates Ijtihad. This research reveals that Maqasid emphasizes public interest, that is maslaha, over individual benefits, equipping Islamic legal theory with methodological tools relevant to modern issues. It highlights that a comprehensive understanding of Maqasid is crucial for effective Ijtihad, ensuring that legal interpretations remain aligned with Islamic laws, operation objectives, while adapting to contemporary challenges. This study contributes to our ongoing discourse in Islamic legal theory by analyzing the dynamic interplay between these two concepts. Then keywords followed by introduction. The introduction contains of some explanation that has to do with the topic itself, and the paper is organized into 4 main sections. That is to put it in a very summary form. The first part is a comprehensive analysis of this relationship, that is between
al-ijtihad and the Maqasid al-Sharia. The second section is a process by which qualified jurisprudence, legal ruling in the absence of the explicit guidance in primary texts, namely the Quran and Sunnah, by enabling scholars to address new issues. Then the third part or section is historical development of Maqasid al-Sharia, whereby some scholars discusses about the issues related to the development of Sharia, like this Imam al-Ghazali and what have you. And we're going to take a look at the people who have been coming in the maybe next generation after them and the contemporaries, more especially in the modern world. Then lastly, the paper discusses and assesses the contemporary relevance of Maqasid al-Sharia and the Ijtihad. Then followed by an overview of Maqasid al-Sharia, that is Nubdha and Maqasid al-Sharia. Maqasid al-Sharia is a legal philosophy of Islamic law that encompasses the goals, general principles and meaning that the legislator Allah subhanahu wa ta'ala intended through laws and rulings. The term is made of and built from two words, that is Maqasid and al-Sharia. Maqasid al-Sharia refers to the overarching goals and objectives of Islamic law, aiming to protect fundamental human interests and promote social justice, welfare and harmony. The objectives of Maqasid al-Sharia were generally categorized into three groups: general Maqasid, number two specific Maqasid, and three partial Maqasid. Due to time factor, I will skip this and go directly to the Mafhum al-Ijtihad, which means the concept of Ijtihad. Ijtihad derived from the Arabic root al-Juhud, meaning effort or striving, refers to the rigorous intellectual endeavor undertaken by qualified scholars to interpret Islamic law in situations where explicit guidance is not found in the primary text of the Islamic law, that is Quran and Sunnah. So the verse that Allah made mention in the Quran in Surah Al-Anbiya about Nabiullah Dawood alayhi salam wa ibnuhu Sulaiman is a clear example where he said, wa Dawood wa Sulaiman iz yahkumani fil harth iz nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Huna we can see how ijtihad is taking place. Then in the next page we discusses about the historical aspect of the development of Maqasid al-Sharia, that is at-tatawurat al-tariqiyya li Maqasid al-Sharia. The concept of Maqasid al-Sharia gradually evolved into a distinct theme within Islamic jurisprudence, with early formulation primarily addressing general welfare without formal classification. It was not until the contribution of scholars like Imam al-Juwayni, Imam al-Ghazali, Imam al-Shatibi and others, then these are the people basically used to be mentioned who contributed immensely in the founding or in the development of the Maqasid al-Sharia. Imam al-Ghazali wrote a lot about that, which I have made mention in the paper. Due to time factor, I will skip it. Maybe if the paper is being given to the participant, you will see all these explanations. Then modern Muslim scholars and the Maqasid al-Sharia. This is a very scope of Maqasid, considering new dimensions, considering the levels of necessity. In Arabia, مركزية العقل البشري توسيع نطاق المقاصد النظر في أبعاد جديدة النظر في مستويات الضرورة. Then next to it is the interplay between maqasid and the ijtihad. That is at-tafa'ul bayn al-maqasidi wal-ijtihad. The relationship between maqasid, objectives of Islamic law, and ijtihad, independent reasoning, is proudly intertwined with maqasid, serving as a guiding framework for ijtihad. An understanding of Maqasid al-Sharia enables a mujtahid, that is one in the position to give a fatwa. It will enable him to interpret Islamic law in ways that align with its core purpose, such as promoting justice, compassion, and social welfare. Without this orientation,
ijtihad risks producing ruling that may be technically accurate but fail to reflect the broader ethical goals of Islamic law as mentioned by Kamali. And also in the next page we talk about the contemporary relevance, that is the issues that are taking place today. We need to study this. One of my brother, that is Jabir, made mention and called the attention of the Sheikh, that is the Rais of the DAARU-NA'IM, that this kind of program should be organized. For example, to say the DaaruNaim should provide maybe delegations to some other areas, more especially to the northern part of Nigeria, maybe to collaborate with some other bodies by sending the delegates and let discuss with them, sit with them and create this kind of discussions. It will be fruitful indeed. So we are looking for this. Inshallah, it will be beneficial to the people that are in the northern part of Nigeria. So as-silatul mu'asira, in contemporary society, Maqasid al-Sharia remains relevant and applicable across various fields, including finance, governance, education, healthcare, technological revolution, and social justice. All these are the things that have the connection with the modern application of Maqasid al-Sharia. Then Al-Khatima, that is conclusion. The objectives of Islamic law, Maqasid, and the practices of the Ijtihad are vital tools for addressing contemporary legal and ethical challenges in an increasingly complex world, where issues such as social justice, technological advancement, and environmental concerns demand careful navigation. Maqasid al-Sharia provides a principled foundation for ensuring that Islamic law responds concretely to this challenge by centering on public welfare, justice, and compassion. Maqasid allows Islamic law to retain its ethical essence while adapting to new contexts. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, Dr. Muhammad Mujtaba, for this vibrant presentation and timely. We now have the last one. Al-Akhir fi hadhihi silsila wa Sheikh Abdurrahman Habibullah Al-Albosa, موظف ومحقق شرعي في مصرف جائز المكتب الرئيسي بأبوجا، وموضوعه الفتاوى الشاذة والمثيرة للجدل في الساحة النيجيرية، أسبابها وعلاجها. كما قال المدير للجلسة، الفتاوى الشاذة والمثيرة للجدل في ساحة نيجيريا، أسبابها وعلاجها. وسألخص هذا البحث لأجل ضيق الوقت، وقد طلبت من المدير كالعادة أني بعدما ألقيت بالعربية سأترجم بنفسي، لا أشغل الدكتور إلى اللغة اليوم. وهذا البحث قسمت إلى مبحثين. المبحث الأول له نقاط، وكذلك المبحث الثاني. ومن النقاط المهمة في هذه الورقة الفرق بين الفتوى والقضاء، وبين المفتي والقاضي. المفتي ليس له حق إلزام المستفتي بالحكم الشرعي الذي أخبره به. أما القاضي فإن له سلطة تخول له الإلزام، وهذا يعني أن طرفين مشتركين في بيان الحكم الشرعي. ويتميز القضاء بالإلزام،
والفتوى بعدمه. ومن هنا نعرف جهل بعض الشباب المنتسبين إلى السلفية والسنة في بلاد اليوروبا حول قضية الإلزام بالتبديل، حيث يتبادلون الردود على بعضهم بعضا، ويفسقون بعضهم بعضا ويدللون بعضهم بعضا. لماذا؟ لأجل الإلزام بالتبديل، وهذا التبديل جاء عن طريق الفتوى. ولو أنهم عرفوا أن المفتي لا يجوز له الإلزام لم يدخلوا أنفسهم في هذه المشاكل. أنتقل إلى النقطة الثانية، أسباب إصدار الفتاوى الشاذة في بلاد اليوروبا. السبب الأول وسائل الإعلام الحديثة والتواصل الاجتماعي. الثانية ضعف مراقبة الله والغفلة عن جزائه في الآخرة. وروي عن إمام مالك أنه كان يقول: من أراد أن يجيب في مسألة المستفتي فيه فعليه أن يعرض نفسه على الجنة والنار، وكيف يكون كلاسه في الآخرة ثم يجيب. السبب الثالث التأويل الفاسد. وهناك من المدعين للسلفية والسنة يأتون بالتفاسير الباطلة لآيات القرآن وفي بعض الأحاديث لغرضهم على المنهج الذي يدعون به، وهذا لا بد من النظر قبل أن يتصدى أي واحد لتفسير آية أو حديث نبوي، فعليه أن يراجع أمهات الكتب، وإلا فيسير على منهاج الباطنية والرافضة في تفسير نصوص. الرابع التقليد المذموم. من الأسباب الذي يحدث فتاوى الشاذة في بلاد اليوروبا التقليد الأعمى لبعض الفتاوى المستوردة من خارج الدولة إلى دولتنا النيجيرية. هم لا ينظرون إلى أن البلدان تختلف كما يقول الفقهاء، الفتوى تتغير بتغير الزمان والمكان والأحوال والأعراض. الأشياء الذي يجري من الأمور في السعودية قد لم يكن في نيجيريا كذلك، وهكذا كثير من البلدان. السبب الخامس حب الشهرة والظهور. هناك قولان مشهوران ألا وهما: خالف تعرف وفرق تسد. من الأسباب الذي يحدث هذه فتاوى الشاذة في بلادنا يوروبا، هذه المفتون أرادوا الظهور، فبذلك يأتي بفتاوى الشاذة حتى يكون الناس قد جاء هذا بهذا بهذا، فبذلك بدأ الناس الردود إليه، ومن تلك هذه حالة يكون مشهورا بين الناس. السادس الجهل بفقه الواقع. السابع الغلو في التشدد. الثامن وبالتشدد هؤلاء الشريعة هناك الأمور الذي يسر الشرع فيه من الأمور الحكام الشرعية، لكن هؤلاء متشددون في الفتوى هم يأخذون
طريق التشدد، فيقولون بآخرين واتهام الآخرين بالتساؤل والتمييز في دين الله وأنهم محرفون مميعون، مع أنه الصواب ليس في جهتهم. فبذلك أود، ومن الأمور أسباب اتباع الأوى. بقي الترجمة؟ أيوة ترجمة فقط. ترجمة طيب. مدير ní kí n bọ́ sí tẹ́rìjúmà. Ní ṣókí pépà tí mo present n ti ń dálé lórí ni àwọn fatwa tí ń dá wàhálà alẹ̀ ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Àwọn fatwa yìí mo wá pé àwọn àkọlé yìí sí ìpele ìpele. Inú àwọn nǹkan tí n ti kà ní Lárúbáwá kí n lọ síbẹ̀ tí ń jẹ́ bí àwọn example lórí nǹkan tí ń ṣẹlẹ̀. Òun náà ni àwọn fatwa kan bí ọdún 2017 fatwa kan jáde. Òun náà ni fatwa man lam yubaddi' al-mubtadi' fa huwa mubtadi'. Alladhina akhraju hadhihi qaida, àwọn tí wọ́n gbé qaida yìí jáde nílẹ̀ Yorùbá, ba'da 3 ayyam inqalabat alayhim al-qaida fabadahu yubaddi'u ba'duhum ba'da. 2017 ni wọ́n gbé qaida yìí jáde nílẹ̀ Yorùbá. Man lam yubaddi' al-mubtadi', ìwọ tó bá ti bàdé òun bídíà ni wọ́n náà. Nígbà tí ó di bí ọdún mẹ́ta, àwọn náà bá bẹ̀rẹ̀ ó yí lé wọn lórí, wọ́n bá bẹ̀rẹ̀ sí ń bà dára wọn, eléyìí mubtadi náà, eléyìí náà mubtadi náà. Qaida yìí ó tún wá láwọn ọmọ ìyá lahu akhwat. هذه قاعدة من لم يبدل المبتدئ وهو مبتدئ، هو من سلم على المبتدئ فهو مبتدئ، ومن جلس مع المبتدئ فهو مبتدئ، ومن لقي مبتدئ فهو مبتدئ، ومن تبسم وضحك للمبتدئ فهو مبتدئ. هكذا أخوات هذه البدعة. ثم هم لا يستطيعون أن يتقيدوا بهذه القاعدة. وليس àwọn náà bá bẹ̀rẹ̀ sí wọ́n bá ń yọra wọn, kódà wọ́n tún yọ àwọn ọ̀gá tí wọ́n fún ní oyè pé àwọn náà mọ̀ nípa manhaj, wọ́n yọ wọ́n. Níparí àwọn natahij wa tawsiyat. القوية اسم إصدار هذه الفتاوى الشاذة لأنه نافع جدا كما شاهدناه في بلاد يوروبا. òun náà ni pé inú àwọn àǹfààní, inú àwọn nǹkan tí mo kọyọ tí ń jẹ́ èsì lórí báṣu ni pé gbogbo ìgbà tá a bá ti rí àwọn fatwa tí ò dà yìí, ẹ dákun ẹ já dìde ká ṣe rọ́dù tó jẹ́ ti ìmọ̀. Tá a bá ti ṣe yóò paná fìtínà yìí. Assalamu alaikum.